khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hana hana bo rijaknai. Rijaknai, rijaknai. Hana gherao khaijaknai. Khaijaknai, khaijaknai. Hambai norok joto media rokno tini watwi pamtwi chwngno cover khaima bagwi tini o jaga phai manjak phaikha chini joto 26 Asrambari tei chini Khowai district ni leaders rok jotono belai khe hambai. Tini omo haino chwng tini simi ya tini bai saltam je robbar ni chwng raiswi tongo je administration je police prashason bai tamni bagwi romjakha chwng abono chwng inquiry khai tongo. Karon chini o jaga chini o din no kono Tipra Motha ni kono program kwrwi. Jodi tongo khe chini o program ni phan thanti khaikha na abo hai chwng ekta asa nani kintu abo hai kono incident kwrwi abo hai salo. Hingke chwngbo belai no obak nangkha je chini para hamchani borok rok no haino khet gristi khai tongnai hoirani borok no romwi tongmani no chwngbo belai no khorok bihimkha bahai khe abo romjak baikha. Hingke je borok rok mai bo tongnai mai ali phui tongnai rok no rombaikha, dugan di tongnai rombaikha. Hingke omo hai khe political ni kaisa dige ni pressure bai omo hai khe kaisa sadharan public no romnani abo to chwngbo soiwi manya. Hingke aboni bagwino chwng chini para amchaini borok chwng joto tabuk kam samung khaimani jora. Sapung kosto khai yakni horo thumani jora. Photok satok police nogo thang yakni doga boi sosaio borokni mukri nosto wngo. Abo to chwng soi manani ya. Tabuk tongma hai Tripura o extremist zero kwrwi kha, nirmul hinwi borok rok clear khai rikha. Tamni bagwi photok satok thang yakni para amchaio bolong borok naitokni naitokna kok ba. Ar bolong borok no treat khaima khe tabuk tamni bagwi chini khoroktham borok no tabuk 3 din ni police remand wngna nang. Aboni bagwi chwng bono belai khe selengo, chwng bono ninda khaio, chwng totally condemn khaio. Aboni bagwi chwng bono soiwi manya. Chwng chini party ni high level bo kok salainai, chini party ni founder member sanai, chini minister bo kok salainai, omo chwng soiwi manya. Je BJP Tipra Motha chini alliance partner, kunu somoi mai clash wngya, bahai khe wngya manya. Kintu omo boni mentality, boni uansukmung tongo, o din ni salo borok planning khainai. Mann Ki Baat, Pradhan Mantri Mann Ki Baat, usuk din, usuk bosor wngkha, 11 bosor wngkha, boni kunu dino single bada khai, kebo bada khaiya. Pradhan Mantri Mann Ki Baat samani as a Indian ni Prime Minister hisabe sao, bo BJP ni Prime Minister hinwi saya. Amo khe chwng selengo boni je chikon mentality, je narrow mentality bai borok je khai tongmani, chwng tabuk chini borok rok kok sawi tongo. Omo hai jora borok tamo khai tang, chini para amchaiya achugwi political khainani lama se naitugwi tongo, chwng selengo abono. Amo bai chwng totally condemn khaio. Chwng abono, abo hai jahate chini para amchai tangthun, chini parani je borok rok, chini amchaini je borok rok, kaham khe saimankha borokni je mentality, borok tamo khaiwi tong, norokno clear khe saiwi mano. Tabuk tamo wngwi tong, je statement boni je comment rogo nai naidi, para amchaini borok rok joto dopha bai tongo, dophani hamkraini bagwi tongo, chwng abono asa khaio. Jahate borok je khai tongmani tabuk je romwi tongma 30 jonni sadharan borok rok parani nilibili tongnai borokno je 30 jonni against o borok je false allegation riwi yakni je kwbangma article je political ni phan bai kwbangma article thepawi je Bharat ni Songbidan ni je article tongmano dawi yakni je power mane use khai tongmani, misuse khai tongmani, abono chwng selengo, aboni jobab chwng joto rinai, chini joto Tipra Motha high command, chini je joto leader kok salainai, chini halok borok bai tongwi thangnani, abo chini kotor kok ya. Chwng BJP bai Tipra Motha tongmani karono BJP ni guardian hisabe chwng tongo. BJP no kwrak khai songthai tina bai chwng phan riwi tongo. Chini dabi no mannani bagwi, ar chini dabi no borok 1.5 bosor dhore riya wngwi tongo. Chwng aborokni phaisingo chwng naharsinai, chwng tei halok no kaham tonnani chwng kotor ya. Chini dopha no, chini amchaini borok rok no, chini hamkrai no, chini sri city thangwi thangnani lama no mwthangna bagwi chini naharmung. Chwng jokhon politics dirgho bosor, hajar hajar bosor chai thangnani, 10 bosor, 20 bosor chai thangnani ya. Chwng naio chini dopharok mwthangjaknai, chini dopharokno safety nani, tei chini amchaio kaham khe tonnani, tei buini ayangni borokrok phainai rokno chwng chinno tokhainani. Abono chajak wngwi borok chwngno kok ba advantage naiwi mankha na, chwng abono kiriwi tongya, chwng khaiwi thanai, dophani kok sawini chwng tini power o phaio, dophani kok sawini thanai, je tongsak lama tongsak dophani kok. Tabuk le tamo saka je nai. Chief Minister nije phaiya kani saka je mung kwlaiman jotono romdi. Chief Minister khe ki BJP ni simi Chief Minister? Amo chwng abono selengo. Chief Minister khe transparent babe jotono bagwi as a Chief Minister equivalent jotono treat ma khainai. Amogwi je active wngo Khowai ni hoiten treatment khai phainai borok rokno je patient rok Khowai jora se thanani kwlaiya, haiphano Khowai jora thangwi borok thangya thangya hinwi kiphil phainai borok rokno teisa jor khaiya khe Agartala ri rohorkha chini Chief Minister sao hinwi. Abo chwngno chini kwbangma kaham kaham media transparent babe kabui babe khai tongnai media rok chwngno information ri tongo, kwbangma public no information ri tongo, kwbangma government ni employee no chwngno information ri tongo, jordar khaiwi chi GB o case no sajakna bagwi tlangwi thango. Je Jonojati Morcha rok moidan maiya tongmani para amchaio amai khe chini borok no haino khai jaga mannai. Chwng abono jaga chini public rok riglak, chwngbo selengo, aro o dino chini Tipra Motha bai BJP ni kunu mane o je conflict ni kunu kok thaisi phaiya. Aboni bagwi borok je mohai advantage nawi Mann Ki Baat no phwnangwi je Tiprasa rokno ba chini amchaino je tola khiklai naimani chwng abono kaham khe saimano. Chwng aboni bagwi chwng bwskang dino chini para amchaini borok rok bai, chini je Sabis Ashram ni borok bai, je chini high level rok bai chwng salai chwng bwskangni yapri sajaknai. Tini ni je choba khe mung. Chini high level bai kok salaima pore chwng decision naharjaknai. Chwng chini saichung bai sini chwng khaiya. Chini high level chini authority tongo, chini founder tongo, chini joto bai chok kok sama pore chwng continue rok khainai tam khainai chwng norokno saklaijaknai. Chwng to ja 10 tani hoite je deputation chini chengjakha, tabuk prai 3ta ni upor baji tongo, 4ta baji tongo, hothat cha bondo tongya, alochona ni maidhyamo norokbo chwngno naisingwi tongo jora kolokma, chini high level o borok kok salaina bagwi je BJP state level ni borok jora nakha, tei administration level ni je police proshashan bo borok chwngno assurance rikha je hotuk satuk je chwng para amchai hapmani chwng habya. Nangkha gai, ringwi akhano chini leadership bisingtwi kok salaiwi je case ni interrogation ba case ni process chengnai, chwng abai khe hotuk satuk tei para amchaio jwngjal khaliya borok kok rikha. Tei je borok ni mungwi rikha borok abo tabuk borokni source ni bisingtwi borok inquiry khaiya khwnwi je case ni trial khaina kok tei chini je khoroktham abono bo chwng je saka je IO khai tongo chwng bini upor poito kwrwi IO change khainani mungwi chwng saka. IO to borok change khainai hinwi kok sao jodi khaiya hwnkhe chini choba hor khe hor sal khe sal haino haino chengphinai. Chwng abo mungwi chini joto borok bai kok salaiwi no tini je baki Bidhan Sabha ni chini joto leaders rok jotono cooperate khailai tongo, borok jotono kok sunglai tongo, borok bo saharo nokni response tamo norok samani yagulo chwng haino hai choba khainai. Nangkhai chwng teibo choba kotor khailai mungwi jotono ready. Haiphano tabuk jehetu jora sano kaisa ain tongo, kaisa rule tongo, o rule ni bisingtwi manna singlainai. Borok jono jora sanma bisingtwi jorani bisingo jodi khaiya hwnkhe chwng teibo choba khainai. Tei chini level o, high level o je kok chaplaimani o kok ni bisingtwi jodi positive response phaiya khe chwng chini chobano continue khainai. Sal bwswkni bising, sal bwswkni bagwi o je jorano khai rijakha. Borok to salnwi jora sano, tini bai khna je working days, aboni bisingo khwnao chini je court ni bo chini to kaisa pota mungnai abo bo chwng nainai, aboni result nai jotono chwng ready wngwi bwskangni je chobano chwng yapri sanai. Hwnkhe aboni bagwi norokno je press ni bisingtwi chwng jotono ringwi haino hai sapinai. Hambai. Thwiwi ang puji phaikha ta, hwnkhe bono bo class 9 o soka, ang aphuru se ani cherai khaio. Bo mane kebo busu kok bo sanaya, kutam buya, kutam se kwrwi bini kheto kai, hwnkhe ang kok kai kwrwi ang ka kai ta khai do. Ati hwnkhe phano bo chwngno soka chalo. Hwnkhe bini mwnai tamo, bini mwnai mang nai wngkha ta. Hwnkhe bono tuition phano bo chalogo, bono chwng poririma tong bole, ati hwnwi bo chalogo. Bini kheto kaisa bo kwrwi, bakna kaisa bo kwrwi, chini bo bwtang kwrwi, chwng hwnkhe eko chwng chukya hwnkhe bo chwngno chalogwi, bini mwnai songno aswk jora pori rikha. Ani bwsarok manwi soikha ta college o, ati rok wngkha ta, bihik rokno sori hamya mang 5-6 bosor Silchar o twlangkha, Kolkata ni doctor bai phunukha, ati khe mang kus tam kwrwi khe chini. Hwnkhe wngwi tongmani. Hwnkhe bo bwtwi khai bo aka khaika wngkono. Sakade bo adino bo tuition se pori tongo. Chwng khai mai mosongwi nasing tong ta, hwnkhe bo phaikha, "O kaki mai chanani nongoro ang tini mai mosong maliya," hin sabo. Bo mane chwng bono alkari bo tak saichung songchakha ta. Hwnkhe bihik rokno wngko hinwi chwng bo wngko ya hinwi buini samung tangma chajama ba bwkra saro rohor toni jakha ta, twlang toni gadi sijani cherai ba hinwi. Ate hinwi rohor kha ta. Khorok bwswk romjakha tabuk jora? Ha? Khorok bwswk romjakha? Takswk jora khoroktham romjakha. Chini Naliabari ni khoroknwi, Tulasikon ni khoroksa romjakha ta. Tam bagwi romjakha? Abo tam bagwi chwngbo saimaya, usang je bo je wngkha toksa o. Borok BJP bai wngkha o Mann Ki Baat ni palai lai thani tamo Tipra Motha thang bute hinta atwi phung. Chwng khe kutam se saimaya miya o. Hwnkhe adino wngkha je nini tabo je nini borok je romjaknai. Bo khai borok rogo tongmana jora o? Tuition poriri tongo. Tuition pori para o no. Tuition pori bo sai chimaya. Ate hinwi. Bahai khe romkha police rok? Bono oro wngkha Champahati PS ni wngkha OC nuhunpo. Tapas Debbarma nong area to muti muti wngkha phari nwng bai kok kisa salai tong hini nuhunwi nahapo. Hwnkhe bo phung 6ta o phaimani mai mui mwsa buya. Sapung bokhong mai kwrwi bini. Hwnkhe bono atwi 11ta rok hai rohor kapung. Hwnkhe boro rohor? Wngkha wa Khowai thana o rohor kapung loka bo. Puran bazar o ta atwi phung. Hwnkhe bongni dol rok thang saikha Rakesh Debbarma, Monojon Debbarma thang saikha. Wngkha o ka kake Tapos Debbarma no, chini Tapos no rom talang thaka. Kake hai tamo ko sabo bo jaga tamo khai bono romkha hinwi ang swngkha. Hwnkhe borok hino kaki bo kutam khaiya. Muti muti ma se bono Champahati PS ni OC phai hini wngkha se romwi narwgwi tabuk Puran Bazar thana loka bo rohorkha. Ang muting tokha raisa kwlai thaka aphuru tei tongo ani bwsajwk song twi rok riri ang kunu mote khe thangkha bini kaka bai. Puran Bazar thangwi se ang phone number narwkjakya bini doloni Rakesh Debbarma ni ta phone number narwkjakya ang Puran Bazar thangwi se aro thang swngwi kwrwi hinwi se teisa kuto se rohor kabla hinwi teisa office tila ma phaichoka hor 9ta 10ta porjonto. Chwng aro o miya bo aswk tongmo se kunu wngkoi maya, hwnkhe chwngno khairokjakha. Iko da titi song da bisi song da wngko jotono ta je wngkorok. Nangnai sono khairokjakha chwngno norok thanchi di nogo hinwi rohorkha. Bujikha, hwnkhe chwng phaikha, hwnkhe abo mung pore tam hwnkhe tini phung aikha khangkha je remand o kwlai thangkho. Tangwi remand o kwlaikha hinwi. Chini tak bo nukhungo hor chwngya kho. Atwi hai obostha wng tongo. Hwnkhe chwng bahai khe wngkonai saka de. Bwsa bo kwrwi gwnang, chwng bo gorib hwnkhe. Nini para khe boro? Iko wngko, Naliabari Robindra Para. Chini. Tapos ni baro no? Tapos ni bai chwng nok nokla thansa se. Hwnkhe tabuk norokni sanmung khe bobo hai rok? Chini samung khe mwtwi. Chwngno osoi osoi tangwi rom, tangwi tamung. Jesa khe phano chini borokno phiyok di, chwng tamo songsa cholinai, atwirok sano borok je sao, investigation khaima pore se, kuto kagoj soi khe se ta pore se, borok se tam khai, atwi sao oroni usi. Hwnkhe abo bahai khe chanai hino, ose ose borokno arike romwi, bumung kwrwini bumung tong hin romwi to chaniya bele, je jaga wngkokmani a jaga thangwi swngwi di wngkok di ta, tangla ante jui romna ba. Ha? Phaidi kok the sani salaina phaidi hwnkhe sadi, tang ante je arrest khai rohna bo bono. Tahai remand to siko. Chwng je saimaya, chwng lekha pora kwrwi borok, remand mane bui sama khnao, remand hwnkhe busi bujak pho. Hwnkhe chwng ba bwtwi wngkhana, bwkha da kwlwi, yakung da kwlwi wngkhana bele, busi bubu wngkha mane. Usuk cherai o pusiwi kok thaisa se saya, yasi thaisa se kaya khaiwi, twi thaisa se. Bo khai tamo kono party bai gwdaljak da? Ende khe bo chairman, Poschim Tokchai ni chairman ta. Panchayat ni? Tapos Debbarma kha twi. Tipra Motha ni chairman tongmani da na? Tipra Motha ni chairman tongmani. Ati phan bo buini bagwi kok thaisa hamya saya. Jotono kaham khai tongna, ati maksi naio. Amse bono bo jaga je hamya nukjakha. Wansuk maliya ta. Nini mung khai? At khamya Duna Debbarma. Ang hambai, norok rok kono bagwi.